pytań o zespole Marzeń. Ale tak naprawdę to chyba bym się powtarzała, bo wszyscy wiemy, jakie zasługi panie mają. I uważam, że bardzo państwo później przyznacie rację, że panie chyba się najlepiej zaprezentują same. Bardzo proszę. Marzysci to Marzys na góreczce stoi. Na góreczce stoi. Kto ino przejezdo, kto ino przejezdo, kunika napoi. Kto ino przejezdo, kto ino przejezdo, kunika napoi. Kunika napoi. Zabijcy grzebie w gaju na łodce przyrzucali. Grób lelią zasiewo. Zasiewając tak śpiewo. Rośnij kwiecie wysoko, jak ponlezy głęboko. Jak ponlezy głęboko, tak ty rośnij wysoko. Jak pąklezy głęboko, tak ty rośnij wysoko. Potem cało skrwawiono, męża zbójcy Nizona bierze bez łoki, bez knieje i górą, i dołem, i górą
zmrok podo, wietrzyk wieje, ciemno, wieczno, ponuro, wrona kej nie kej krace i puchajo puchace. Bierzy w dół do strumyka, gdzie stary rośnie bóg. Do chatki pustelnika stuk, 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 stuk. Kto tam? Spadła zapora. Wychodzi starzec, świeci. Pani na kształt upiora z chatki z krzykiem leci. Ha, ha, śniałe usta, łocy przewracą w słup, drżocą, zbladła jak chusta. Ha, mąż, ha, trup. Niewiasto, Pan Bóg z tobą, co ciebie tutaj niesie? Wieczorną, słodną dobą, co robisz sama w leście? Tu za lascem, za stawem, błyscą mych ząbków ściany. Mąż z królem Bolesławem poszedł na Kijowiany. Lato za latem bierze, nie mozgło z bojowiska. Jo młodo wśród młodzieży, a droga cnoty ślisko. Nie dochowałam wiary, ach, biada mojej głowie, król srogie głosi kary, powrócieli mężowie. Ha, ha, mąż się nie dowie, łoto krew, łoto nóż, po nim już, po nim już. Starce, wyznałam scezę, ty głoś święty mi usty, jakie mówić pocierze, kej momiś na odpusty. Ach, pójdę aż do piekła, zniesę wice, pochodnie, byleby moją zbrodnię wiecysto noc powlekła. Niewiasto, rzece stary, wiedź ci nie zor rozboju, ale tylko strach kary. Idź ze sobie w pokoju, rzuć bojaźń, rozjaś lica, wiedz no two tajemnica. Bo takie sody boze, i z co ty zrobisz skrycie, most tylko wydać może, a most twój stracił zycie. Pani z wyroku rado, jak wpadła, tak wypodo. Bierze nocą do domu, nic nie mówiąc nikomu. Stoją dzieci przed bramą. Mamo, wołają, mamo, a gdzie łostą nas tato? Nieboscy? Co, was tato? Nie wie, co mówić na to. Łosto w leście za dworem powróci dziś wieczorem. Czekają wieczór dzieci, czekają drugi, trzeci, czekają tydzień cały, nareszcie zapomniały. Pani zapomnieć trudno, nie wygnać z myśli grzechu. Zawdy na sercu nudno, nigdy na ustach śmiechu. Nigdy snu na źrenicy, bo cesto w nocnej porze coś stuko się na dworze, coś chodzi po świetlicy. Dzieci, woło, to jo to, to jo, dzieci, was tato. Noc przeszła, zasnąć trudno, nie wygnać z myśli grzechu. Zawdy na sercu nudno, nigdy na ustach śmiechu. Idź, Hanko, przez dziedziniec, słyszę tetem na moście i kurzy się gościeniec, czy nie jadą tu goście? Idź na gościeniec i w las, czy kto nie jedzie do nóż? Jadą, jadą w tę stronę, tłumon na drodze wielki, rzo, rzo kuniki wrone, ostre błysto sabelki. Jadą, jadą panowie, niebo styka bratowie. A witajże, czyś zdrowo? Witajże nam bratowo. Gdzie brat? Niebo styk brat?
już poza mną ten świat. Kiedy? Dogną. Rok minął. Umarł? Na wojnie zginął? To kłamstwo. Bądź spokojno. Już skończyła się wojna. Brat zdrowy i ochoczy, ujrzysz go na swe oczy. Pani ze strachu zbladła, zemglała i upadła, płoczy przewrocą w słup, z trwogą wokoła rzucą. Gdzie on? Gdzie mąż? Gdzie trup? Powoli się oczuczo, mglała niby z radości i pytała u gości, gdzie mąż? Gdzie me kochanie? Kiedy przede mną stanie? Powracał razem z nami, lecz przodem chciał pośpieszyć, no sprzyjał z rycerzami i twoje łzy pocieszyć. Dziś, jutro pewnie będzie, pewnie kiedyś w obłędzie. Ubite miną szlaki, zacykojmy dzień jaki. Poślemy szukać w sedzie, dziś, jutro pewnie będzie. Posłali wreszcie sługi, czekali dzień i drugi. Gdy nic nie doczekali, z płacem chcą jechać dalej. Zachodzi drogę pani, bracio moi kochani. Jesień zło do podróży, wiatry słody i desce. W sadce galiście dłuzy, czekajcie trochę jest. Czekają, przyszła zima, brata nie ma i nie ma. Czekają, myśl o sobie, może powrócić wiosną. A na nim kwiotki rosną. A rosną tak wysoko, jak on lesy głęboko. I wiosnę przeczekali, i już nie jadą dalej. Do smaku im gospoda, bo gospodyni młodo. Zechcą jechać, udają, a tymczasem czekają. Czekają aż do lata, zapominają brata. Do smaku im gospoda i gospodyni młodo. Jak dwaj u niej gościeli, tak ją dwaj polubieli. Łobu nadzieja łechce, łobawa i zdjęci trwogo. Żyć bez niej żaden nie chce, żyć z nią łobaj nie mogą. Wreszcie na jedno zdanie idą razem do pani. Słuchaj, pani bratowo, przyjm dobrze nasze słowo. My tu późno siedzimy. Brata nie obaczymy. Ty jesteś młodą. Młodości twojej szkoda. Nie wiąz dla siebie świata. Wybierz brata za brata. To rzekli i stanęli. Gniew ich i zazdrość piece. Ten to ów ułokiem szczeli. Ten to łów słówko rzece. Usta sine przy cieni, w ręce ściskają miece. Pani ich widzi w gniewie, co mówić sama nie wie. Prosił o chwilkę czasu, bierzy zaraz do lasu. Bierzy w dół do strumyka, gdzie stary rośnie bóg. Do chatki pustelnika, stuk, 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 stuk. Całą mu rzec wykładał. Pyta się, co za rada? Ach, jak pogodzić braci? Chcą moi reki łoba. Ten i ten się podoba, lecz kto myśli, kto straci? Jomu maleńkie dziadki i wioski, i dostatki. Dostatek się w mi trędzą, gdy ostałam bez męża. Lec, ach, nie lą jesteście.
nie lom mnie już za meście. Bozą nade mną kara, ściga mnie nocno mara. Zaledwie przymknę oczy, traf, traf, klamka odskoczy. Budzę się, widzę, słyszę jak idzie, jak dysę, jak dysę i jak tupo. Ach, widzę, słyszę trupa. Skrzyp, skrzyp i już nad włosem, skrwawionym się go nosem i iskry z gęby sypie. I ciągnie mnie i scypie. Ach, dosyć, dosyć strachu, nie siedzieć mnie w tym gmachu. Nie lom mnie świat i jesteście, nie lom mnie już za meście. Córko, rzece i stary, nimos zbrodni bez kary, lec jeśli z cero skrucha, zbrodniarzu w pon Bóg słucho. Znom jo tajnie wyroku, miło ci rzec obwiesce, choć mąc zginął od roku, joko wskrzesę, dziś jestce. Co, co, jak mój ojce? Nie czas ju, ach nie czas. To żelazo zabójce na wieki dzieli nos. Ach, znom zemwortną kary i zniesę wszelkie kary, byle się pozbyć mary. Zrzekę się mego zbioru i pójdę do klasztoru. I pójdę w ciemny las. Nie, nie wskrzesłej mój ojce. Nie czas już, ach nie czas. To żelazo zabójce na wieki dzieli nos. Starzec westchnął głęboko i łzami zalął oko. Łoblice skrył zasłonie, drżoce załomął dłonie. Idź za mąż, póki pora, nie lekoj się upiora. Mortwy się nie ocuci, twardo wieczności brama i mąż twój nie powróci, chyba zawołu sama. Lecz jak pogodzić braci, kto weźmie, a kto straci? Najlepsza będzie droga zdać się na los i Boga. Niech ze stranną rosą pudo i kwiecie zniesą. Niech każdy weźmie kwiecie i wionek tobie splecie. I niech oj dodą znaki, żeby poznać czy i jaki. I pójdzie w kościół włozy i na ołtarzu złozy. Czyj pierwszy weźmie wionek, ten mąż twój, ten kochany. Pani z przestrogi radą już do małżeństwa skoro. Nie boi się upiora, bo w myśli swy układą nigdy w żadnej potrzebie nie wołać go do siebie. I z tych układów radą, jak wpadła, tak wypodą. Bierze prosto do domu, nic nie mówiąc nikomu. Bierze bez łoki, bez gaje i bierze, i staje, i staje, i myśli, i słucho. Zdo się, że ją ktoś guni i że to szepce do niej, wkoło ciemność głucho. To jo, twój mąż, twój mąż. I staje, i myśli, i słucho. Słucho zrywo się, bierze, włos się na głowie jezy. Ten obejrzeć się lekko, coś wciąż po krzokach steko, echo powtórzą wciąż. To jo, twój mąż, twój mąż. Lecz zbliża się niedziela, zbliża się czas weselo. Zaledwie słonko wschodzi, wybiegają dwaj młodzi. Pani wśród dziewic grono do ślubu prowadzono. Wystąpi wśród kościoła i bierze pierwszy wionek, łobnosi go dokoła. Oto w wieńcu lele.
szyję? Kto mój mąż, a kto kochany? Wybiegł starszy brat, radość na licach płonie, skok lasy i skoko w dłonie. Tyś moja, mój to kwiat. Między lelije kredi uplotłem stożek zwój. To znak, to moje wstęgi. To mój, to mój, to mój. Kłamstwo, drugi zawołał. Być ta ino z kościoła, miejsce widzieć możecie, kiedy rwołem to kwiecie. Rwołem na łące w gaju, na grobie przy Lucaju, łokarze grób i zdrój. To mój, to mój, to mój. Kłócą się źli młodzieńce. Ten mówi, ten zaprzeca. Dobyli z pochem wieca. Wstyną się srogi wuj. Sarpią do siebie wieńce. To mój, to mój, to mój. Tem drzwi kościoła trzasły. Wiatr zawiął, świece zgasły. Wchodzi osoba w bieli. Znany but, znano zbroja. Staje, wszyscy zadrżeli. Staje, patrzy ukosem, podziemnym wołał głosem. Mój wieniec i ty moja! Kwiot na mym rwanym grobie mnie księdze z tubą wios. Złożono, biada tobie! To jo, twój mąż, twój mąż! Źli bracia, biada łobu! Z mego rwaliśta grobu, zawieśta krwawy bój. To jo, twój mąż, was brat, wy moi, wieniec mój. Dalej na tamten świat! Strzesła się cerkwi posada, ze zrobu wysuwo się zrob, sklep trzesty, głob za podo, cerkiew za podo w głob. Ziemia i rozwierzch ukryje, na nim rosną lelije, a rosną tak wysoko, jak pom lezy głęboko.